Пии аймаандағы хазыңыс сынағ лагерінде сағамғы туста 150 олған тынанча. Ол санда тиксі республикадаң чыылған хазии уян 50 пала. Кинектерні чон аразына кирер пӧгіннең Хакасияның «Пазох чӱрее» халых пірігізінің кӱстенізінең мындағ смена пизінҷі чылы тоғынча. Анаң пасха 100 олған пу аймахтағы уян чуртапчатхан сӧбіредең сыххан палалар. Оларға мында тикке тынанарға оңдай пирілче. Пӱӱлгі пастағы смена «Алнынзар хада» тіп адалған. Мында олғаннарға секция паза ӱс аймах кружок тоғынча. Оларның пірсі пресс-центр кружок. Чиит хабарҷылар «Берёзка-инфо» стенгазета тимнепчелер. Анда воспитатель тоғызының пасти лагерьдегі хынығ киректердеңер хығырып аларға чарир. Телевидение килгенінең тузаланып, олар ідӧк пу тоғыснаң танызып алғаннар. Лагерьде пастағызына тынанчатхан олғаннарға мында прай ниме хынығ паза чапсых. Мин пеер килгем Сечмолоктаң. Пу лагерьде мағат прайзы, ну, минің группамда 16 кізідең. Піс мында ойнапчабыс, ойнапчабыс, хоостапчабыс. Лагерьдегі алты воспитатель паза улуғ син вожатый олғаннарнаң «Профессиялар лабиринті» программаҷа тоғыс апарчалар. Ол хызыҷахтар ойын пастыра посха килістір профессия тілепчелер, аны пасхалирға ӱгренчелер. Аймах иир тоғазығларда кинектер олаңай палаларнаң тиң аралазарға кӱстенчелер. Мында хынығ, прайзы ойнапчалар миннең хада. Воспитательлер мағат ниме итчелер, прай ниме кӧзітчелер, хайди идерге надо. Сарнапчабыс, мында піс выступаем. Хазыңыс лагерьде олғаннар хазыхтарын пиктеп аларлар. Хыри-пазы чох телекей аттығ ікінҷі смена 150 олғаны килер. Анда ідӧк тиксі республикадаң 50 кинек пала тынанар. Ӱзінҷізінде тізең, «Син Россияа кирексің» аттығ сменада тиксі республикадаң аймах сайбағлар ит салған 150 олған пол парыбызар. Иди пӱӱл мында прай 450 олған чайғы тынағ кӱннерін чахсы иртіріп алар.